Hello, The Answer panin ah khatvei hong muak kik ung ei. Tutungin ah kum zalom nih sungah Tapidawte i tangthu a tomkim penin ah i gen leuleu ding hi. Zan a i video sungah kum zalom khatna sungah nungzuite khempeuh sin ah, Topa Jesu tawh a kithuahkhawm mite khempeuh sin ah a nunung penpen in ah John hong sihna ciang gen hi hang. Tuni-in ah tua nungzui khempeuh si khinta a, a makai ding lian om nawn lohna panin ah tun pan ding hi hang. Jude a lian 1 a neu 3na hong sim ding hi. Ka itte aw, eite in i ngahkhawm hotkhiatna thu note kiangah gelh nuam mahmah in ka om laitakin, Pasian in ama mite tungah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek a hong piak upna thu ah note in na nawksuak nadingun hanthotna gelh ding a kisapna thu ka phawk hi, ci-in ah Jude in ah na gelh hi. Hih pen bang hangin ah hih hun laitakin ah a dingah kisam penpen kammal ahih manin ah Pasian gelhsak hi, ci-in ah Lai Siangtho siamzaw a tamzaw in ah na ciamteh hiam cih leh, Topa Jesu i sawltak a i ciapteh 12te le Paul a om nawn loh tak ciangin ah mi tampi takte lungleng khuangai in ah, bang hang hiam cih leh Tapidawte kibawlsia in ah, Tapidawte in ah buaina tampi a mun tuamtuam ah a na thuakna hang ahi hi. Tua ahih manin ah hih hun tak ciangin ah nungzuite i a pattahsa uh makai thakte in ah pawlpi a moi mahmah, kum 100 cing nai het lo pawlpi bangci danin ah makai ding a, bangci danin ah kalsuan ding a, ci-in ah hong kikhuasa in ah a om sung ahi hi. Makai thak kiguangin, makai thakte in ah kalsuan in a om laitak mah in ah Topa in ah a mi ding pen, nungzuite om nawn kei ta ei cih bang hi lo in ah, Topa in a mi ding na nei in ah, ama zia bangin ama pawlpi na makaih kik in ah, milian mipil ding a makaih ding mi pawlkhat lamet lohpipi in ah hong piangtosak in ah, i theih mahmah, minthang mahmah Ignatius of Antioch, den a Gentile mite khuasung gam sungah Khristian ci-in hong kisapna, kisap masakna pawlpi a pianna gam Antioch panin ah Ignatius hong piang in ah, amah in ah tua bangin ah pawlpi mite bawlsiatna thuak in ah, Rome khuapi khawngah panin ah kihawlkhiatna tuamtuamte, ahi zong bawlsiatna thuak dingin ah kipaipihna tuamtuamte a ngah tak ciangin ah, hih Ignatius in ah hangsan takin ah bang hong at hiam cih leh, pawlpi mite kipumkhat in ah, thu um mite kipumkhat nading le tua bawlsiatnate sungah courage, hansan nading khawng hong at in ah, tua khit tak ciangin ah tuate in ah a simkha mi tampite tha hong guan in ah, pawlpi mite zong kithehzak nawn lo in ah, hong kipumkhat in ah, haksatna sung mah ah hansannate hong nei uh hi. A nihna Polycarp ci-in ah, amah pen Smyrna pan hi in ah, Polycarp in ah amah pen nungzui Johan i a nung a zui, Johan i a pattah khat in ah na kiciamteh in ah, amah in ah bang, amah zong pen AD 155 kim pawl in ah amah kithat in ah, a hingtang in ah kihal lum hi. Bang hiam cih leh amah in ah Pasian thu lamah nungzuite a sih khit tak ciangin ah, a makai zo mahmah, a luanmu zo mahmah mi khat hong piang ahih manin ah, mite upmawh danin ah pawlpi hong kiamsuk lo, hong bei lo ahih manin ah, Polycarp that leng hoih ding hi cih bang na ngaihsutna tampi tak tawh kumpite in zong na na bawlsia in ah, a nunungah pil la sa, bawlsiat loh la phamawhsa ahih manin ah, a thahlup ding, a bawlsiat ding tak ciangin ah, meikuang sungah a hingtang hallup ding tak ciangin ah, a bil panin ah kumpi makai galkapte in ah ho lai in ah, Jesu nial in, tua hi leh hih mei sungah nang hong kihal lo ding hi, ci-in ah, a hal lian ding dong ciang nangawn in ah na sam kikkik lai uh hi. Ahi zongin ah amah in ah nui hithiat in bang na ci hiam cih leh, kum 86 sung tawntung ama na ka sep ka Pasian, kei tungah siatna khatvei bek hong bawl lo, kei tungah khatvei bek hong khial ngei lo, keima kumpipa le kei hong honpa bangci bangin ah nial thei ding ka hi hiam, ci-in ah nuih kawmsan a na dawng lel in ah, nuntak ding sangin ah Jesu upna hanga sih ding na na teel zaw hi. Tua bang danin ah Ignatius ahi zongin ah, Polycarp ahi zongin ah, bawlsiatnate thuakin, kihallupnate thuakin, sihna a thuak takte pawlpi bei le kilawm hi. Bang hang hiam cih leh a leitung bup level a, a Khristian om hun a, Khristian omna tengah a leitung bup level a a minthang a makaite hallum mawk hi. Ahi hangin ah tua thu mah in ah thu um mite hangsansak in, i makaite in zong Jesu a sih tawp dong zui ahih manin, ei zong Pasian a dingin ah i sih tawp dongin ah dingtang ding hi hang ci-in ah bangmah hi lo a, a tua thu um mi teng mah hong hangsan semsem in ah, Pasian hong nusia lo semsem in ah, Pasian Kha Siangtho makaihna hangin ah pawlpi ah kipumkhatna hong om in, haksatna sungah hansannate hong nei semsem mawk hi. Amau muhna bel a makaite that leng bei ding cih hi in, ahi hang a makaite a thah tak ciangin ah nungzui teng hong hangsan zaw in ah hong thahat zaw mawk hi. Tua manin ah pawlpi pen a mun tuamtuam ah khang semsem mawk hi. A khan semsem tak ciangin zong thu um lo, thunei, makai, kumpite heh semsem ahih manin ah lim phatakin ah a bawlsiatnate uh khan semsem mawk hi. AD 100 panin ah 180 kikal sung bangah nakpi takin ah pawlpi khangin ah Asia Minor ah ahi zongin ah, Africa ah ahi zongin ah, Western Europe te ah ahi zongin ah, leisung banga gam sung ahi zongin inn sung kikhahkhop in kikhopna, laupipi mah in a kikhopna, suaktak man hi lo, lauh loh man zong hi lo in ah, kikhawm ding takpi, bu guta bangin ah om khiankhian in napi in kikhawm lo in a om thei lo, thu um mite kimu lo in a om thei lo in ah, pawlpi phut lo in a om thei lo in, lungdamna thu gen lo om thei lo in ah, bawlsiatna tam mahmah kawmkal ah Jesu lungdamna thu gen ding hahkat mahmah ahih manin ah pawlpi pen leitung bup ah hong khang in ah, tua mah tawh kizui in ah nasia takin ah makaite in ah, kumpite in ah na bawlsia hi. A diakdiakin ah Trajan a kici 98 panin ah 117 AD kikal in ah kumpi a sem pa bangin ah Khristian mite pen sabet banga bet beng ding, a tuahna munmun ah a ut hunhun in a tuahna hunhun ah that theih hi ci-in ah thu pia mawk hi. Hih Rome kumpipa pen Pasian in a kituat pahpah lel uh a, Rome kumpipa a bia lote, Rome te Pasian a bia lote pen sakap bangin kap thei, sabet bangin beng thei, a khat a lawl mek ah i gawh ziau bangin ah ut dandan ut munmun ah i go thei hi ci mawk hi. Tua bangin ah haksatna Khristian ten a thuak to semsem hi. Tua sangin a suk zaw lai khat hong om lai in ah Hadrian a kici pa le Marcus Aurelius a kici, tuate gel in ah hih empire hong uk tak ciangin ah Khristian a om khempeuh a muh zawh zahzah hen in ah nasia takin ah bawlsiatna nei ding ci-in ah hong hanciam uh hi. Tua ahih manin ah mi tampi takte in ah gawngtanna, upna hang haltumna, upna hangin thahlupna, upna hangin bawlsiatna tampi thuak ahih manin ah Khristiante bei ding hi cih bang danin ah amau a bei theihtheih nading hanciam hi mah leh Khristian a mat sunsun, a mat zawh khakkhak, a muh peuhpeuh uh manin ah halin, thatin, bawlsian a omna munah Khristiante maigum ngeungau lo, kap ngeungau loin Psalms i cih late, amau hunah a om late sa in ah, a sih ma dongdong uh tua Pasian phatna late sa in ah si uh hi. Jesu nial in ah nuntak ding sangin ah, Jesu sangin ah lungdam takah sih ding na teel uh ahih manin ah, Pasian phatna late sa in ah a sih dong uh Topa phatna sa in ah na na si mawk uh hi. Tua teng hangin ah Khristian a om sunsun, a om lai sunsunte hangsan semsem in ah Topa lo buang teel ding leitungah a om loh zia, Jesu sangah a manpha zaw khat bek a om loh zia thuk tel semsem uh ahih manin ah bawlsiatna tam semsem, Khristian hong khang semsem mawk hi. Tua hun in a minthang mahmah hih historian tangthu lamah mipil mahmah a kiciamteh Tertullian i ci in ah, tua teng a muh tak ciangin bang na at hiam cih leh, "The blood of the martyr is the seed of the church." Pasian upna hanga thahna a thuak mite, Pasian upna hanga gawngtanna a thuak mite, Pasian upna hanga haltumna a thuak mite sisan in ah pawlpi a dingin ah khaici hi, na ci lel mawk hi. Tua bang danin ah pawlpite in ah bawlsiatna a thuak laitakin ah bang thu hong piang hiam cih leh internal challenges hong om lai mawk hi. tua a om pawlpi mite sung mah ukna man lo hong piang lai in ah, Gnosticism i cihte zong in ah, Marcionism i cihte zong in ah, Montanism i cihte zong in ah hong piang hi. Tuate pen a vekin ah a detail in ah gen zo kei ding a, ahi zongin ah tua upna man lo, tua bangin ah thu um mi a tam nai het lo kumpite in ah a vekin ah phiat maisiang a sawmte lakah upna man lote hong om lailai mawk ahih manin ah pawlpi pen nakpi takin ah gen thei in ah ki-om hi. Ahi zongin ah Pasian ama pawlpi kem ahih manin ah kumpite in a bawl a sia semsem tak ciangin ah amau pen pawlpi kihal in thu um mite kihal ahih manin ah suai a kihal ciang a sian semsem bangin ah pawlpi pen a si taktak teng hong kithei in ah hong siang semsem a, pawlpi sungah upna man lo hong om tak ciangin ah upna man in bang hiam cih pen pawlpite in ah hong kankhia in ah, pawlpite in ah kum zalom nih hi pan ahi ve hi un ah, ahi hang pawlpite in upna man in bang hiam cih hong kankhia in ah, pawlpite in Jesu Khrist upna man, Jesu Khrist nungzuihna, Jesu Khrist i deih upna hi dan hi ci in ah limtakin a na kankhia zo mawk zaw uh hi. Um mawkmawk hi nawn loin a upna uh a hang thei ta, um mawkmawk loin ah a upna uh bang hiam cih telcian semsem mawk uh hi. Pawlpi, Pasian phuh pawlpi ahih manin ah kilangpan zo lo mawk hi. Hih upna man lo Gnosticism i cihte, Marcionism i cihte, Montanism i cihte in ah a Khristian mipihte tungah bang va dong hiam cih leh, na upna uh hong lak un. Bang hiam na upna uh a manzia a man lohzia defend bawl nadingin ah hong sengkhawm mawk uh tak ciangin ah, Justin Martyr i cihte khawng a kipan, tuate Irenaeus i cihte khawng, Athenagoras i cihte khawng in ah upna man hih hi, upna paikhial hih hi ci in ah thuk takin ah Pasian thu hong kan in ah, Khristian a om teng pen upna man hong hilh in, tuni ciang dongah i dinpih upna tampi takte hua hun pek in ah Kha Siangtho makaihna tawh hong gelhkhia, hong atkhia mawk uh ahi ve. Justin Martyr bangin ah, amah pen philosopher, amah hunin minthang khat hi in ah, empire i cih kumpipa tungah thumna lai le Khristian in ah, Khristian upna in ah kumpite langpang lo le Khristian upna in ah nainganzi ah hong buaisak lo ding cih bang dan thumna tuamtuamte ahi zongin ah, Khristian upna pen hih bang hi ci in ah ciantakin ah Justin Martyr in ah kumpipa tung na lengah lai na khak ngam zen mawk hi. Tua khit tak ciangin ah hih Irenaeus mate i cih pa in ah tua bangin ah upna man lote hong pian hong om a, a pualam panin zong bawlsiatna tam lua mahmah, thahna, cihdan a kipan haltumna, gawngtannate, a sungah lah upna man lo le upna man tawh buaina i thuak laitakin ah amah in ah upna man in bang hiam ci in ah hong kankhiat laite hong gelhkhia a, upna man hong hilh in, bek tham lo in ah tua a kithehthang Khristiante tunga Pasian sawltak nungzuipi masate laikhak teng kaikhawm in ah tua teng laibu in ah pawlpite sim theih ding, pawlpite et theih dingin ah, gentehna Korintu khua, Kolose khua ah, Efesa khua ah laikhakte man hong kaikhawm in ah tua bangin ah et theih ding, sim theih ding, thalak theih nading, upna man in bang hiam cih tel theih nadingin ah hong bawl mawk hi. Tua khit teh Athenagoras i cihte khawng in ah Khristian pen Pasian a nei, ngaihsutna mawkmawk, upmawh, hinteh cih lametna a tui a khawm mawkmawk biakna hi lo hi. A nungta Pasian nung a zui hi ung cih bang dan in ah upna tawh kisai in ah limtakin ah ciantakin ah hong gen in ah kumpite tung na lengah lai a khak ngamte hong piangkhia mawk hi. Bang hang cih leh Topa in ah ama pawlpi pen aman na len mawk hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah bawlsiatna tampi, a pualam pan ahi zong, a sunglam pan ahi zong buaina kawmkal ah Pasian in ah a pawlpi lok in ah, a pawlpi lam in, a pawlpi puahpha in, a pawlpi khangsak in ah, hih bang teng tungtawn hangin ah pawlpi sungah ngaihsutna thuk, muhna thuk, Pasian thu thuk thei hong khangto zaw semsem ahih manin ah AD 150 panin ah 200 kikal sungah hih Lai Siangtho teng kaikhawm in ah apostolic truth ci-in ah hih thu um masate i thuman cih bang dan hi lo ding a, i pau in ah tua bang hong kaikhawm in ah a nunung ah tu hun ciangin ah Apostles' Creed i cihte khawng tua hun in ah na bawl in ah Sabbath ni a kikhopna panin ah amau Judah mite i luan muhmuh tampi na om ahih manin ah Sabbath ni a kikhopna panin ah Sunday ni a kikhawm in ah a thokik Jesu i thawhkik ni in ah Topa biakpiakna cihte khawng ahi zongin ah thu um mi khat pen Jesu Khrist min tawh, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphumnate, teci panna zang cih bang dan in ah pawlpi ngeina tampi na na bawl to in ah tua bangin ah pawlpi paizia kalsuan zia ding thuk semsem in a kician in ah na na om to semsem mawk hi. Tua khit tak ciangin ah tua bangin ah a sung pawlpi sung ahi zongin ah pawlpi pua pan bawlsiatna tua bang tawh a kidim laitakin ah gentehna bangin ah singgah khat hi leh tua singgah pen a pualam pana kidenna meima le a sunglam pana lung i nekna meima nengneng a om singgah tawh a kibat laitak mah in ah tua pawlpi in ah bang na sem hiam cih leh thu um lo mite gamah pagan world ah thu um lo mite lak vive a om ahih manin a tamzaw thu um lo mite lakah amaute in ah hang zong cih bang hi lo zaw in ah amaute hau pen hi lo napi in charity i cih hih citpiakna tua khit takteh midam lote a ding, tagahte a ding, mizawngte a dingin ah huhna cihte hong kipankhia mawk uh hi. Tuma kum 100, kum 1900 hun lai-in ah amau tua bang na na kipankhia mawk uh hi. Tua khit tak ciangin ah hih naupangte pen amau i dawi pasiante tungah nasa pipi in ah upna hangin a tate uh halin meikuang sungah lotnate khawng pen hih hun in ah Khristiante in a man loh zia na na gen un, naupangte hotkhiatna khawng na na gen un ah dam lote khawng tua hun pekin ah dam lote a ding khawngin thugetsakna, dam lote vehna, dam lote a dia dintangna cihte hong kipankhia mawk uh hi. Tua ahih manin ah mun tampite ah hih Khristiante pen a man lo in ah kigen in ah mun tampite ah hih Khristiante pen upna tuam pian, upna man lo cih bang dan le midang in ah a kituat mawkmawk hangin a tunna munmun ah tua bangin ah itna hangin ah mi tampite na sangin ah midang tawh kibang napi in, midang khat hong pai tawh kibang napi in ah innkuan sungah itna hong puak mite suak ahih manin ah tua bangin ah mite a donna, mite a kinna, mite a veina, mite a dingin ah thupha a bawlna, Jesu itna a lahna te in ah mite lungtang zo lo mahmah ahih manin ah bawlsiatna tampi lakah, sengkhawm uh tampi lakah pawlpi hong khang semsem hi. Tua ahih manin ah hih kum zalom nihna sunga pawlpi bup en in ah i ngaihsut tak ciangin ah Topa adinga haksatna tampi thuak napi in a citak tentante pen a vanglian pen Topa adinga a thahat mahmah pente hong suak hi. Topa adinga haksatna a thuak gam pawlpi pen Topa adingin ah a vanglian mahmah pawlpi hong suak hi. I gennopna ah tua bangin haksatna tampi thuak mah ta se leh Topa adingin a citak tentan ahih manin tawmno bek uh hi e. A pil pente hi kei napi in kumpite lungtang na leng hong zo in, hat a kisa mahmahte lungtang na leng tuisuak in ah, a deih het lo khualmi hi, hihte man giat kei ei ci-in ah a welcome het lo mite lungtang na leng sungah Jesu kiang pan a luang itna in mun la-in ah pawlpi Topa'n mun tuamtuam, gam tuamtuam le mi tuamtuamte lungtang sungah phutto kawikawi hi ci-in ah kum zalom nihna sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah a pualam pan taihkhaih mu ahi zongin, a sunglam panin ah meimate ahi zongin Topa tha tawh kizo thei a, Topa adingin cihtak tentanna in na khempeuh ah a nunungah gualzawhna na hi mawk hi ci-in ah kum zalom nihna sunga pawlpi tangthu panin ah sin thei hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah sanggam u le naute zong tu laitakin ah Khristiante pen mun tuamtuam ah bawlsiatna thuakin ah haksatna tek tawh i kidem hun ahih manin ah tua lai hun santak mah in ah na khempeuh sang a lianzaw Pasian ading mah in ah citak tentan in ah Topa sung mah citak tentan a Topa itna mah tawh kalsuan in ah Topa itna mah tawh na khempeuh i zawh sawm leh a nunungah tua itna mah in ah thu hong gen ding a, tua itna mah in ah na khempeuh hong zo ding hi ci-in ah hih tungtawn in ah kihanthawn hi hang. Mimal kim a dingin ah Topa'n a thakin ah thupha hong piaksak.